Croeso nôl. Croeso nôl, mae wpla. Oh, boys, bach y byd i hwnna. Oh, boys, bach y byd. Stop. Nawr te, rini nôl. Dwi wedi ffeindio Bara'r Bywyd Genesis 2 sydd wedi sbardino i fi ddarllen allan o hwnna. Rhywbryd ynglyn â'r pethau o'n i'n sôn amdano fe. Tua awr a hanner yn ôl. Gadewch ni weld pwy sydd wedi sgorio. Mae Everton a Liverpool better going forward in this second half. Everton 0, Liverpool 0. Anthony Gordon lifts the mood. He drives to the byline and wins his side a corner. Everton 0, Liverpool 0. Awful corner. Damari Gray sends it high over everyone and out for a goal kick. Idrissa Gueye is back. He comes on for a second bow as a Blues player, replacing Pam Davis. Pam nag yw ein Gymro, dwi'm yn gwybod. He'll slot straight into midfield. Esgusodwch fi ar wpla, John McMahon. Does anybody else reckon Anthony Gordon has a very Merseybeat face on hair? Blah, blah, blah. Everton, disallowed goal. Oh, no. Pwy sgoriodd? Conor Gody. He is offside. Pwy sydd wedi sgorio? Everton 1, Liverpool 0. Conor Gody pokes in from point blank range to dim ond yr exclusives yma ar wpla. Breakthrough, or is it? Nah, but is it the defender? Yeah, the Goodison hold its breath. Gody, the man who couldn't make it at Liverpool, is denied a goal against him. Oof. Right, mae Spurs wedi... Pwy sy'n chwarae? Mae Davies ddim yn chwarae Spurs. Mae Davies wedi ar y fainc. Well. Well, that has left a sour taste in the home fans here. They thought they'd make a monumental break. They'd made a monumental breakthrough. Now they have to go again. We're into the final 20 minutes. Rydych chi'n gwrando ar wpla, mae'n ddrwg gen i am ail gynhesu newyddion gorfforaeth Brydeinig cenedlaethol. Dim cenedlaethol. Gorfforaeth Brydeinig British Broadcasting Corporation. Gorfforaeth Darlledu Brydeinig. Phew. Reit, wpla yw hwn, felly gadewch i ni gael ychydig o gerddoriaeth. Pam ddim. Gadewch ni fynd am random. Os mae rhif 7 yw na, ddim rhif 7 yw So mae'n ready Oes, so mewn i at y rhan nesaf. 5. Trams. Deg eiliad o hwnna, dwi ddim eisiau neb yn cwyno amdano fi. Reit, rydyn ni'n gwrando ar wpla Bobby Hawk drw, felly dyma beth o'n i eisiau gwneud. Roeddwn ni eisiau cadw hwnna fyna. A nawr rydw i'n mynd i ddarllen gan o esboniad o Genesis. Ges ti gael hwn yn swyddogol nawr yn distiolaeth i unrhyw un sydd eisiau clywed amdano fe. So mae gennym ni Genesis 41. Os chi'n cofio'n iawn, roedden ni'n sôn am Joseph yn cael ei wobrwyo. A mae'n dweud fan hyn, teitl fan hyn, Joseph. Roedd Joseph wedi dioddau llawer gan ddynion. Cysineb, roedd Joseph wedi dioddau llawer gan ddynion. Cysineb ei frodyr, cam gyhuddiad gwraig Potiffar, anghofrwydd y pen trilliad, ond trwy'r cyfan nid oedd Dioni Dew wedi pallu. Trwy ddirgel ffyrdd yma'r ucheliwr yn dwyn ei waith i ben, a hynny ar lles i'w blant yn y pen draw. Dyw yn gyfalu. Yn y darn hwn, gwelwn nad oedd Dyw wedi anghofio ei blentyn, gweithaf holl brofedigaethau a siomedigaethau Joseph. Mae Dyw yn gwybod
mae Duw yn gweld, mae Duw yn teyrnasu, ac yn ei ddaioni a'i ras, mae yn sicr o ofalu am ei blant. Nid pob un ohonynt sy'n cael ei wobrwyo, megis Joseph, ond ni fydd un y mae ysbryd Duw ynddo, adnod 38, ar ei golled, o ymddiried yn y Duw daionis a ffyddlon hwn. Gweler Salm 37, 23-25. Ffwrdd â ni. Salm 32. Efe? Na, 37. Be wedys i? 37. Salm 37. Right. Na fydd yn ddig wrth y rhai drigionus, na chenfigeni wrth y rhai sy'n gwneud drwg, oherwydd fe wywant yn sydyn fel glaswellt, a chryno fel glesni gwanwyn. Ymddiried yn yr arglwydd a gwna ddaioni, i ti gael byw yn y wlad mewn cymdeithas ddiogel. Ymhyfryda yn yr arglwydd, a rhydd i ti ddeisyfiad dy galon. Rho dy ffyrdd i'r arglwydd, ymddiried ynddo, ac fe weithreda. Fe wna i gyrwyrdeb ddisgleirio fel goleuni, a thiniondeb fel hael canol dydd. Disgwyl yn dawel am yr arglwydd, aros na myneddgar amdano. Paid â bod yn ddig wrth yr un sy'n llwyddo, y gŵr sy'n gwneud cynllwynion. Paid â digio, rho'r gorau i lyd. Paid â bod yn ddig, neu ni ddaw, ond drwg o hynny. Oherwydd dinistrir y rhai drwg, a bydd y rhai sy'n gobeithio yn yr arglwydd yn etifeddu'r tir. Ymhen ychydig eto, ni fydd y drigionus, i ti edrych yn ddyfal am ei le, ni fydd ar gael. Ond bydd y gostynedig yn meddiannu'r tir ac yn mwynhau heddwch llawn. Mae'r drigionus yn cynllwyn yn erbyn y cyfiawn ac yn ysgyrnygu ei ddannedd arno. Ond mae'r arglwydd yn chwerthin am ei ben, oherwydd gwir fod ei amser yn dyfod. Oherwydd gwir fod ei amser yn dyfod. Mae'r drigionus yn chwifio cleddyf ac yn plygu ei bwa, i ddarostwng y tlawd a'r anghennus, ac i ladd yr union ei gerddediad. Ond fe drywana ei cleddyf i'w calon ei hunain, a thorir ei bwau. Gwell yw'r ychydig sydd gan y cyfiawn na chyfoeth mawr y drigionus. Oherwydd torri'r nerth y drigionus, ond bydd yr arglwydd yn cynnal y cyfiawn. Mae'r arglwydd yn gwylio dros ddyddiau'r ddifeus ac fe beri ei hetifeddiaeth am byth. Ni ddaw cywilydd arnynt mewn cyfnod drwg, a bydd ganddynt ddigon mewn dyddiau o newyn. Oherwydd fe dderfydd am y drigionus, bydd galynion yr arglwydd fel cynnydd mewn tân neu pob un ohonynt yn diflannu mewn mwg. Diflanant mewn mwg, diflanant. Mae'r drigionus yn benthyca heb dal i'n ôl, ond y cyfiawn yn rhoddwr trigarog. Bydd y rhai a fendithiwyd gan yr arglwydd yn etifeddu'r tir, ond fe dorri'r ymaith y rhai a felltithiwyd ganddo. Yr arglwydd sy'n cyfeirio camau'r ddifeus, neu gair arall am ddifeus yw gŵr. A mae'n ei gynnal ac yn ymhyfrydu yn ei gerddediad. Iddo syrthio nis bwrr i'r llawr, oherwydd mae'r arglwydd yn ei gynnal a'i law. Bym ifanc ac yn awr yr wyf yn hen,
ond ni welais y cyfiawn wedi ei adael. Na'i blant yn cardota am fara. Y mae bob amser yn drigarog ac yn rhoi benthyg a'i blant yn fendith. Tro oddi wrth ddrwg a gwna dda a chei gartref diogel am byth. Oherwydd y mae'r arglwydd yn caru barn, ac nid yw'n gadael ei ffyddloniaid. Ond difethyr, neu cedwyr, heb yr anghyfiawn, ond difethyr yr anghyfiawn am byth. A thorir ymaith blant y drigionus. Y mae'r cyfiawn yn etifeddu'r tir ac yn cartrefu ynddo am byth. Y mae gennau'r cyfiawn yn llefaru doethineb a'i dafod yn mynegu barn. Y mae cyfraith ei dduw yn ei galon ac nid yw ei gamau'n methu. Y mae'r drigionus yn gwylio'r cyfiawn ac yn ceisio cyfle i'w ladd, ond nid yw'r arglwydd yn ei adael yn ei law. Nac yn caniatáu ei gondemio pan fernir ef. Disgwyl wrth yr arglwydd a glin wrth ei ffordd, ac fydd ddyrchafa i etifeddu'r tir, a chei weld y drigionus yn cael ei torri ymaith. Gwelais y drigionus yn ddidostir, yn taflu fel blaguryn uraidd, ond pan eithym heibio, nid oedd dim ohono. I mi chwilio amdano, nid oedd i'w gael. Sylwa ar y difeus ac edrych ar yr uniawn, oherwydd y mae disgynyddion gan yr heddychlon. Difethyr y gwrthryfelwyr i gyd a dinistrir disgynyddion y drigionus. Ond daw gwaredigaeth y cyfiawn oddi wrth yr arglwydd, ef yw ei hamddiffyn yn amser adfyd. Bydd yr arglwydd yn ei cynorthwyo ac yn ei harbed. Bydd yn ei harbed rhag y drigionus ac yn ei hachub am iddynt lochesu ynddo. Salm 37 yw hwnna. 23-25 felly yw yr arglwydd sy'n cyfeirio camau'r difeus, y mae'n ei gynnal ac yn ymhyfrydu yn ei gerddediad. Iddo syrthio, nis bwrir i'r llawr, oherwydd y mae'r arglwydd yn ei gynnal a'i law. Dyrchafiad Joseph felly, a phwy bynnag sy'n ostyngo ei hun a ddyrchefur, medde Iesu Grist yn Mathew 23:12. Yr oedd Joseph wedi profi darostyngiad hir, heb i hwnnw ddileu ei ffydd na chwerwi ei ysbryd. Bellach, wele ei ddyrchafiad i fod yn fath o brif weinidog ar yr Aifft, a'i enwau newydd Abrec, plygwch y glin yn ôl pob tebyg, a safnath Panea, Helaethrwydd Bywyd, eto yn ôl pob tebyg, yn datgan ei statws newydd yn y wlad, sef plygwch y glin a Helaethrwydd Bywyd. Maes o law caiff y Cristion, y Cristion tlawd a dirmygedig, ei ddyrchafu pan a i mewn i lawenydd ei arglwydd i fwynhau gogoniant tragwyddo. Mathew 25:21. Ond gwelwn yma hefyd, ddarlun o'r hyn a brofodd Iesu Grist ei hun, fel yr eglura Filipiaid 2:5-11. Filipiaid 2, sy'n bod na fi. Filipiaid 2:5, amlygwch yn eich plith eich hunain yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. Ei fod ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i'w gipio, ond fe gwacawodd ei hun gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod arwedd ddynol. Dibrisiodd yw'r hen gyfieithiad, meddai fan hyn. O'i gael ar ddull dyn,
fe'i darostyngodd ei hun gan fod yn ei fydd hyd angau. Angau ar groes. Am hynny, tra dyrchafodd Duw ef a rhoi iddo'r enw sydd goruwch pob enw. Fel wrth enw Iesu y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddaear a than y ddaear. Ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Fe'i hymddarostyngodd ei hun i'r eithaf wrth ddod i'r byd ac wrth farw ar groes. Ond o ganlyniad i'r ymddarostyngiad rhyfeddol hwn, mae'r tad wedi ei dyrchafu. Megis yn achos Joseph wedi rhoi pob awdurdod yn ei law. Plygwch y glin i'r mab, dyna'r alwad o'r nef i ddynion y llawr. Oherwydd ynddo ef mae gwir helaethrwydd bywyd.